ʻIo. Okay. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa ʻoatu pē mei heni. Fakatapu atu kia houʻeiki kae ʻumaʻā haʻa tauhi fonua, pea pehē ki Tonga, pea mo Sola, pehē ki he vūlangi kotoa pē ʻoku ke meʻa mai ki he polokalama Talanoa Ako pea mo Politikale, ʻa ia ʻoku ma faʻa fakahoko atu heni pea mo Palōfesa ʻInoke Huʻakau. Fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu ʻetau polokalama ko ia ʻi he ʻaho ni, ʻa ia ʻoku fakahoko atu ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku kole atu kiate kimoutolu kāinga, mou share atu ʻetau polokalama ke aʻu atu ki ha taha pē ʻe ʻaonga ki ai ʻa e polokalama Talanoa Ako pea mo Politikale, mo e ngaahi faleʻi ko ia ʻoku faʻa maʻu pea mei he palōfesa ʻoku ne ʻomai kiate kitautolu ʻi he ngaahi faingamālie ko ē ʻoku maʻu. ʻI he hoʻatā ni foki, ʻoku ou fiefia ke talitali lelei ʻa Palōfesa ʻInoke Huʻakau. Mālō e kei tuku taimi ʻo kei maʻu ha faingamālie ke kei fakahoko ʻetau polokalama ko ia ko e Talanoa Ako mo Politikale. Pea ʻoku fakatauange pē ʻoku lelei e meʻa kotoa pē pea mei ʻAositelēlia na ʻi he ngaahi ngāue mo e ngaahi fatongia ʻoku fakahoko, ka ke lava ke fakahoko ai ʻeta polokalama ko ia ʻi he ʻaho ni. Mālō ʻaupito Sylvester, pea ʻoku ou tui ʻoku faingamālie pē ʻa Nuʻusila na ʻo hangē pē ko e faingamālie ʻo ʻAositelēlia ni, ko homau ʻea ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito. ʻAsi mai pē mei Tonga ʻoku lahi e ʻuha, ka ko e tāpuaki maʻu pē foki e vai ia. Ko ia. ʻI heʻene lahi pē e ʻuha ʻi Tonga, ʻoku ʻikai ke u tui ko e anga e tūkunga ʻetau ʻea ʻe Sylvester, ʻoku ʻikai ke u tui ʻe haʻu ha afā lahi ki Tonga, ē? Ko ia. Tau ʻalu ni ki he vaeua 4.24, ka ʻoku tau fakaʻamu ange pē ko ʻene tūkunga ia, ē? Ka ʻoku ou fakamālō atu ki he maʻu faingamālie. Pea ʻoku tau ongoʻi pē foki ko e fakahoko ʻetau ngāue ko eni ke tau talanoa lelei pē mo hotau kakai ki he ngaahi Ko ia. Ko ia. Ngaahi meʻa lahi te ne uesia kitautolu, kae tautautefito ki hotau fonua. Ē? Ko ia. He ko ʻetau tokanga pē tautolu ki he langa fakalakalaka, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku fisiki mai mei Tonga, ʻoku hangē ko e meʻa fakalao, ko e hā fua, mo e hā fua. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha puleʻanga ia kehe he faʻahinga fōtunga ko ia. Ko ia. Ko ʻenau kehe pē ʻi he kalasi ko e meʻa ʻoku nau ʻefihia ai. Ē? Ko ia. He ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi puleʻanga ʻoku ʻefihia ai, pea ʻikai ke lava ha langa e fonua. Ko ia. Ē? ʻI ai ʻa e puleʻanga ia ʻoku nau ʻefihia he faʻahinga meʻa pehē, pea tasisi ʻaupito langa fakalakalaka ai. Ē? Ko ia. He neongo ʻetau talanoa fakapolitikale, ka ko ʻetau talanoa foki ki hono ngaahi meʻa fakalao ke ne fakaivia ʻa e puleʻanga ki he langa fakalakalaka e fonua. Ko e meʻa ʻe tefito ia. Ko ia. Ē? ʻEna tuʻu ʻa e ongo meʻa ko ia, pea tau nofo maʻu pē ʻo fakaʻamu ʻe ʻalu hotau fonua ki ha tukunga ʻoku tokamālie kae lava ʻo tau hanga taha ki he meʻa ko e langa fakalakalaka. Ē? Mo e moʻui ʻa e kakai. He ko e meʻa ia ʻe ʻalu mei he taimi ki he taimi. Ko e ʻai ko eni, ko e te tau talanoa masiva pē tautolu mei he kamata ki heʻene ʻosi, kae ʻikai ke tau lava tautolu ʻo solova ha meʻa. Ko ia. Ē? Ko hoʻo ʻalu atu atu ʻau ko e langa ha fale, ko e ʻoatu meʻakai, mo e meʻa, ʻe ʻi ai pē hono ngataʻanga ʻona. Ē? ʻO aʻu kia koe te ke ʻuluaki pāhia pē koe. Ē? Ko ia. ʻO ʻuluaki ʻalu hake pē loto taʻeʻofa ia koe, he ʻoku fuʻu lōloa, mo fuʻu lahi. Ē? Ko ia. ʻA e kavenga ko ia. Ka tau fakaʻamu maʻu pē, ʻoku hū ʻetau ngāue ki hano fakaivia hotau kakai. Ke nau lava ʻo tuʻu ʻo ʻoua fakafalala, ē? Ko ia. Ko e meʻa lahi ke tau ngāue ki ai. ʻOku hangē ko ē naʻa ta talanoa ki ai he uku ʻosi, meʻa. Ko ia. Ko e talanoa ko ē ki he meʻa ko e puleʻanga fakavahe. Fakavahe. Ē? Ko ʻeku talanoa ʻaku ia, ʻoku ʻikai ke u talanoa politikale au. Ko ia. Ē? Ko ʻeku talanoa ʻaku ia ki he langa fonua. Ko ia. Ko e hā e ngaahi fokotuʻutuʻu te tau tuʻu ai. Pea ʻe malava ʻetau langa fonua. Ē? Ko e foʻi step ko ē fakapolitiki, ko e talanoa ko ē ki he fakapaati. ʻOku toe foʻi step ʻe ua pea nau toki aʻu ki he langa fonua. Ko ia. Ē? Ko e step ʻuluaki ia ko nautolu. Ko hono kehekehe ia. Step ua pe fēfē ʻenau ngāueʻaki e paʻanga e fonua ke ʻave ʻaki nautolu ki he kakai. Ko ia. Ē? Toki step tolu mai kapau ʻe ʻi ai ha momo e kakai. Ko e step ko ē ki he puleʻanga fakavahe ʻoku ou talanoa ki ai ē Sylvester. Ko ia. Hangatonu pē ki he kakai. Ko ia. Ke nau puleʻi pea nau ngāue. Fakaivia kinautolu e faʻahinga fokotuʻutuʻu ʻoku sai, fakalao. Ke fokotuʻu ha foʻi sinoʻi kautaha. ʻOku hangē pē ko ʻetau lēsisita ha foʻi kautaha. Ko ia. Ē? Ka ko e foʻi kautaha eni ko e konga ʻetau puleʻanga lahi. Ē? Ko ia. Mo e faʻunga fakafonua ʻoku tau ʻi ai. Ē? ʻE ʻi ai e ngaahi meʻa ia, ngaahi vahevahe ia he puleʻanga fakavahe Sylvester, pea mo e puleʻanga lahi, ʻe haʻu ia ʻamui ʻe kau lelei ʻaupito ki he puleʻanga lahi. Ē? Ko ia. Naʻa ta ʻosi talanoa ki hono konga ni ke fakatōsiʻi atu e kau ngāue ʻa e puleʻanga lahi ʻo ʻalu ki he puleʻanga fakavahe. Fakavahe. Ko e founga ia hano fakatōsiʻi atu. He ʻoku fuʻu tokolahi ʻa e kau ngāue fakapuleʻanga. Ē? Ko ia. Pea kapau ʻe vavae atu ʻa e kakai, ngāue fakapuleʻanga taukei, ngāue fakapuleʻanga, ke nau ʻalu ʻo ngāue ʻi honau vāhenga. ʻI heʻenau puleʻanga fakavahe, ko e fuʻu meʻa lahi ia ki he fonua. Ē? Ko ia. ʻOku ʻi ai e meʻa taha ko e ngaahi potungāue ʻoku nau lave ko ē ʻe fokotuʻu he puleʻanga fakavahe. Te nau ʻanta pē nautolu he minisitā tatau. Ko e potungāue pē ia ʻa e puleʻanga lahi. ʻA e fonua, ʻa e ako, Ko ia. ʻa e moʻui. Te nau nofo pē nautolu he ngaahi minisitā, ko hono kehekehe pē, he kuo nau ʻalu ki he ngaahi vāhenga, ke ngāue ofi mo e kakai. Kakai. Ē? Ko e foʻi meʻa ia ʻe taha mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito Sylvester. Ko ia. ʻE ʻalu leva Tonga ia ki he faʻahinga feʻauhi ʻoku teʻeki ke tau sio tautolu ai. Ko ia. Ē? He ko hono ʻuhinga, he ʻikai loto e vahe ia ko ē ke masivesiva he vahe ko ē. Vahe ko ē. Ē? Ko ia. Pea ko e taimi eni, te nau lava ai ʻo fakaʻūtaha honau kakai ko ē ʻi muli. ʻE ʻalu atu e kakai muli ia mo honau ivi ko e nofo pē ki heʻene vāhenga. He ʻikai ke ʻi ai ha vahe ia ʻe loto ke hala lelei ha vahe ʻo laka ai. Ko ia, ē? Ko ia. He kapau ʻe nofo e puleʻanga lahi, sio ko hono vahevahe. Kapau ʻe nofo e puleʻanga lahi, ʻe hala tau faʻa hau leta takai mei Hihifo Hahake ʻo aʻu ki Nukuʻalofa. Kae ʻave ngāue ia tanu hala vahe iiki ki he puleʻanga fakavahe. Ē? ʻOku pehē ʻa muli ni ē Sylvester. ʻOku nofo e ngaahi puleʻanga fakavahe, hono tanu honau hala fakavahe, kae nofo e puleʻanga lahi ʻi he ngaahi hala tefito. Ko ia. Ē? ʻOku ne fehokotaki, ʻe fuʻu ʻaonga ʻaupito, ka ko e feʻauhi ko ē hotau ngaahi vāhenga. Teʻeki tau sio, he ʻikai ke tau sio tautolu ha feʻauhi pehē. Ē? Ko ia. He ʻikai toe tuku ha ivi ia honau kakai muli ni ke tokoniʻi honau vahe ki he tuʻunga ʻoku sai. Ē? Pea te tau talamai leva, ʻe lava he kau politikale ʻo fakatahataha e meʻa ko ia. ʻO fai e meʻa ko ia, hala. Ko ia. Ē? Ko e foʻi mape ia ʻoku moʻoni ki he ngāue fakalakalaka. Ko e foʻi mape ia ko e ngāue fakapolitikale. Ko ia. Pea ko e meʻa ʻoku mahuʻinga taha ai ko e tama politikale ke toutou ʻalu pē ki Fale Alea. Ē? Pea ko ʻene maau ko ē ʻa e puleʻanga fakavahe. Ko e meʻa ʻoku nau ilifia ai mahalo ke fakahoko ni, he ʻikai ke toe ʻi ai hanau leʻo ʻonautolu ia he. ʻE fakangatangata honau leʻo, ke nau sio pē, ko e hā e meʻa e vāhenga ko ia, ʻe tokoni ki he fonua fakakātoa. Ē? Ko ia. Ko e foʻi fakatātā fakaako eni ia ē Sylvester. Mahalo ko e 1969. Naʻe ʻosi savea kelekele ʻa Tonga ia. Tonga kotoa naʻe ʻosi ʻi ai hono savea kelekele. ʻI ai hono mape. Ē? Ko ia. Mo e faʻahinga kelekele ʻo e feituʻu. Ko e foʻi fehuʻi ko ē. Ko e hā ʻoku kano lelei ange ai e manioka ʻa e vahe loto ʻi Hahake? Ē? Ko e ʻuhinga he ʻoku kehe kelekele ia ʻo vahe loto mei he kelekele ʻo Hahake. Ko ia. ʻOku ʻosi nofo e fuʻu savea ko ia ka teʻeki ke kau tau ala ngāueʻaki heʻetau ngoue fakalakalaka. Ē? ʻEku hela ʻaku e tō ʻeku manioke he feituʻu ko ē ʻe kano kovi ai kau kei tō manioke pē. Ko ia. Ko e faʻahinga meʻa ia ke tau sio ki ai pea tau toe huke ange fakalelei ʻetau ngāue, kae lava ke tau sio fakaʻatamai ki he anga ʻetau ngāue fakalakalaka. He tokoni lahi ia ki he anga meʻa ko e ngoue hotau fonua. He ʻoku tau kei fakatefito pē he hū ki tuʻa ʻetau ngoue heʻetau export ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ē? Ko e ngata he niu te ke tō noa ia. Ka ko e ngaahi feituʻu ia, ko e sio ko ē he niu ʻe tō ia ai, ʻoku lanu engeenga mai lau ia. Ē? Ko ia. ʻOku ʻi ai e ivi kemikale ia ki he niu ʻoku ʻikai ke ʻi he feituʻu ia ko ia, ko e meʻa ʻoku pehē ai. Ē? Ko ia. Pea te tau lava leva ʻo fai ʻetau ngoue ke ne maluʻi hotau ivi. Ē? Mau fakatotolo lahi ki he founga ngoue motuʻa ʻa Tonga. ʻE Sylvester. Naʻa tau ngoue tautolu ki he māhina, naʻe ʻikai ke tau ngoue tautolu ki he laʻā. Toki haʻu ʻa e ivi fakatekinolosia, e mīsini palau mo e meʻa pea tau ngoue noa ia. He ʻoku lahi hotau ivi. Ē? Ko ia. Ka naʻe ʻikai ke tau ngoue tautolu ki ai. Pea ʻoku kei ʻi ai pē kiʻi niʻihi tokosiʻi naʻa mau maʻu e tangataʻeiki ʻe taha ki he Loʻau ʻo fakaʻeke fekauʻaki mo e anga e ngoue ki he māhina. Ē? Ko ia. Ko e ngaahi meʻa fakaako ē kuo pau ke tau ʻalu tautolu ki ai Sylvester. Ka ʻoku ou tui au ʻe lava ange ngaahi vāhenga ʻa e ngaahi puleʻanga fakavahe, lelei ʻaupito. Ko ʻeku talanoa ko eni ki ha puleʻanga fakavahe, ʻoku ʻikai ke u talanoa ki ha puleʻanga fakavahe Mickey Mouse ʻo hangē ko eni ʻoku fai holo. Ko ia. Ē? Ko ʻeku talanoa ko eni ki he puleʻanga fakavahe moʻoni. He mahalo he ʻi ai e kakai, ʻe ʻikai ke nau fie ʻo nau toe fili Fale Alea. Te nau ʻo nau toe fili he lakanga ko e fakavahe. Fakavahe. Pule fakavahe ʻōfisa kolo, kuo pau ke hiki e fiemaʻu ia ʻa e kolo, ke tuʻunga, ke ne maʻu e tuʻunga fakangāue. Right? ʻOku fiemaʻu. Ka ʻoku ou lahi talanoa ki ai Sylvester, he ko e fakavaʻe lelei ia. ʻOku ʻikai ke pehē ʻoku mau taʻesio mautolu ki he ngaahi meʻa ko ē, kehe. Ka ʻoku mate mai ʻemau tui ki he meʻa ko eni, ʻoku totonu ke tau ʻalu ki ai. Ē? Ko ia. Ka ko ʻeku mahuʻingaʻia ʻaku he lava he sino ko eni ʻo fakatahatahaʻi hotau kakai muli ki honau vāhenga. Ē? Ko ia. ʻOsi ʻi ai honau ngaahi kōmiti ʻa e kolo kotoa ʻi Tonga. Ē? Ko e toe eni ke nau fakatahataha ki honau vāhenga. Ē? Kae lava pē ia ʻo hangē ko ʻeku lau ē Sylvester, kapau te u vahe lalahi ʻa Tonga. ʻOku vahe ʻa Tonga ʻe fiha he taimi, Tongatapu, hiva, ē? ʻOku 10 ʻa Tongatapu he taimi ni. ʻIo. He kapau ʻe vahe lalahi ia te nau holo hifo. Te nau holo hifo nautolu mahalo ki he valu, ē? Ko ia. He kapau te tau vahe hahake hihifo, pea vahe loto. Ko ia. Kolomotuʻa, Kolofoʻou, Maʻufanga. Ko ʻene ʻosi ia. Ē? Ko ia. Pea ko e vahe ko ia, pea fakanau ko e, Ko e ono naʻa mau fakakaukauʻi leva fēfē, vahevahe tokolahi kakai. ʻOku mahino ange ʻa e fakavahe ko eni kapau te tau nofo ʻuluaki ʻi he tofiʻa kau nōpele. Ē? Ko ia. Tau pehē ko Kolovai. ʻOku ʻi ai ʻa Ata. ʻOku ʻi ai ʻa e nōpele ko Nukunuku. Ē? Ko ia. Ko Kolomotuʻa, ʻoku ʻi ai ʻa Aleamotuʻa, ʻoku ʻi ai ʻa Fohe. ʻOku ʻi ai mo Filakepa. Ko ia. Ē? Pea toki fakalahi atu ʻaki pē ʻa e ʻū tofiʻa puleʻanga. Ē? Ko ia. Pea lau e tofiʻa puleʻanga. Ka ko e ngaahi tofiʻa ē ko ena kuo ʻosi nonga ia ai, kuo ʻosi kamata ke tau maʻu mai ʻīmisi ia ʻo e nofo lelei ko e ngaahi puleʻanga fakavahe. He ko e vahe loto ia, ko e vahe lahi ʻa Vaea ia. Ē? Ko ia. Ko Vaea, ko Maʻafu. ʻOku ʻi ai pē hono kau nōpele. Ē, ko Lavaka. ʻE nau haʻu nautolu ia ki vahe loto. Sai ʻaupito Havea, ē? Ko ia. Ka ʻoku ʻi ai e kau nōpele ʻoku lalahi ʻa e tofiʻa, ko e kau nōpele ʻoku iiki. Kae faingofua ʻaupito ke tau sio ki he vahe ko, vahe lalahi, ʻo ngāueʻaki e kau nōpele. Ē? Ko ia. Pea ʻoku ʻikai ke mahuʻinga pē ʻa e kelekele ia ke fakavahe. Ka ko e fakavahe ia ʻa e makatuʻunga he tangata ko ē ʻo e vahe ko ia. Ē? Ko ia. ʻE haʻu pē nōpele ki ai ʻo fakafofonga, ʻoku sai pē ke tau talanoa, ke tau femahinoʻaki. Ko e hā ha meʻa lelei ki he vāhenga. Ē? He tau, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ia ʻoku tokoni mai e kau nōpele ke fakakelekele ʻa e ngaahi langa lalahi Tonga. Ko ia. ʻO hangē ko e talanoa ʻa e kau Haʻa Teiho hono foaki ʻe Havea ʻa ʻAtele ke tuʻu ai ʻa e ʻapiako. Ē? Ko e ngaahi meʻa pehē ia te nau fuʻu ʻaonga ʻaupito ai. Ka ko e ʻīmisi ko ē ʻo ʻene maau Ko ia. ʻe Sylvester, ʻoku ʻikai ke toe sio atu au ki ha meʻa. Ē? ʻE toe maau ange pea mahino ange ki he kakai ʻo hangē ko e meʻa ko ē. Ē? Ko ia. Kapau te tau sio ki heʻetau sipoti. ʻE malangalanga e meʻa kotoa he ivi lahi e vahe. Tau ʻa Hihifo. Ē? Ko ia. Pea tau fakafoki ʻa e meʻa ko e sipoti ke puleʻi ʻe he kakai kolo, ko e vāhenga. ʻO hangē ko e taimi ko ē. Moʻoni pē ʻa ia e poate ko e fakapisinisi mo e meʻa. Ka ʻoku fuʻu siʻisiʻi fau ʻetau kiʻi ʻēlia ʻatautolu ke tau fai ai e faʻahinga pisinisi pehē. Ē? He ʻikai ke hangē ko muli ko e fuʻu vahe talanaki, ko e fuʻu vahe lahi, vahe kau faama. Ē? Nau lava ʻenau toʻo mai ʻenau timi. Ka ko e taimi ko ē ʻoku tau toʻo taʻetokanga ai ʻa e ngaahi meʻa mei he nima kakai, ko hono nunuʻa eni ʻoku tau sio ki ai he ʻaho ni. Ka ke toe pehē mai he vahe hihifo ia ʻoku ʻanau tau. Ē? He naʻe toʻo ia mei he nima ko ē kakai, he ko e mātuʻa naʻe kōmiti ʻakapulu. Naʻe ʻikai kōmiti ʻakapulu ʻa kau vaʻinga ai. Ko e mātuʻa he ʻoku nau ō mai mātuʻa ē mo e loto e kakai e vāhenga ko ia. Ko e taimi ia ʻoku tau sio ai ke fakalakalaka pea tau taʻetokanga. ʻIkai ke tau ʻilo hono makatuʻunga mo hono ivi ʻo e ngaahi ʻelemēniti ʻoku tau nofo mo ia. Ē? Ka ko e ʻofa pē ke nau toe sio lelei. Ko e foʻi ʻai ia ko e kau politiki ke nau ō mai ke fakapaati pea hā, fakavahe, foʻi Sylvester, ko e foʻi talanoa lōloa taha ē ʻoku ou fanongo ai. Mo e talanoa taʻemahino taha ē ʻoku ou fanongo ai he ʻaho ni. Ē? Ko e hā ʻoku ke ʻalu ai koe ke ʻai ke haʻu mo hoʻo palani fakalakalaka, ko e palani ē ia ʻe lava he kau meʻa. ʻE lava pē pule fakavahe ʻo fai. Pea ʻe toki ala atu ʻa e puleʻanga lahi ʻo tokonia he meʻa lahi. Fakamataotao, fakameʻa ʻa e ngaahi vāhenga ke ʻanau palani, he ʻanau faʻahinga ngāue, langa fakalakalaka. Ka ʻoku ou sio au ki he laumālie ko ē ʻo e meʻa ko e māketi ʻoku ʻalu ki ai ʻekonōmika māmani he ʻaho ni, ko hono nofoʻanga pē eni Tonga. Ē? He te tau nofo, tau toe fai faʻahinga feʻauhi. ʻOku teʻeki ke tau sio tautolu ai Tonga he taimi. Pea ʻoku ʻikai ke u tui au ʻa taʻu nima kuo makape ʻa Tonga ia he tapa kotoa. Ē? Aʻu ki muli ni. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha tamaiki, lahi ʻaupito tamaiki mataotao ʻi muli. Ē? Te nau lava nautolu ʻo tokoni ki honau puleʻanga lahi, te nau lava tokoni ki honau puleʻanga vāhenga, ʻo ka kole mai ke nau tokoni ki ha meʻa. Ē? ʻOku ʻi ai ʻemau tamaiki ʻenisinia mautolu, hangē ko e ngaahi hala mo e ngaahi ngāue kehekehe. Nau lava lelei nautolu ʻo tokoni. Ē? ʻOku ou kole au ki heʻemau kiʻi finemotuʻa ʻe taha ke ʻofa mai ʻo faingamālie pea ʻalu muʻa ʻo sio ʻi Haʻapai ke toe ʻai ange hala fakakavakava ʻo mei Fua ki Pangai ʻoku sai ange. Ē? Mo e ngaahi meʻa ʻoku tau liuliua hono ngaahi he taʻu ki he taʻu, he afā ki he afā, ko e hā ʻoku ʻikai ke tau lava ngaahi fakalelei. Ē? Hangē ko e hala Halopeka. Fakaʻofa. Ko ʻene haʻu pē afā, toʻo. Ē? He ʻoku tau ngāue tautolu mo e faʻahinga tahi, ka ʻoku ʻikai ke tau hanga ʻo akoʻi ke mahino kia tautolu ʻene tōʻonga. Pea tau toki fakatonu ke tau laka. Ē? Ka ʻoku Sylvester ko e fakatātā pē ia ʻoku ou ʻoatu ke tau sio ki ai. He ʻilo naʻa masisi atu ʻa e kakano ko ē ʻo e meʻa ko e talanoa paati, ē? He ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻa e paati ʻe taʻelava he puleʻanga fakavahe. Ka ʻoku ʻikai fiemaʻu puleʻanga fakavahe ke hū ki Fale Alea. Ē? Fiemaʻu pē nautolu ha pule fakavahe, mo ha kau ʻōfisa kolo fakaʻofoʻofa. Pea ka ʻi ai ha taha ia ʻoku ʻalu ki Fale Alea, meʻa faʻiteliha pē ʻa e vahe ko ia. Pe ko hai te nau ʻalu ki Fale Alea. Ka ko e taimi ko ē te nau mo māʻopoʻopo e pule fakavahe, he ʻikai toe ʻalu noaʻia ha taha ki Fale Alea, Sylvester. He ko e konga e vahe ʻoku puleʻi ia he pule fakavahe pe ʻōfisa kolo mo e kakai. Ē? Pea ʻikai ke ʻalu atu ha ʻakaʻaka maka ia ʻo loi, pea ʻalu ki Fale Alea. He ʻosi ʻilo e vāhenga. Ē? Pea kapau ʻoku ke ʻalu atu mei muli, ʻoku pau ke ke ʻalu atu koe mo e credential, pe ko e tohi fakamoʻoni fefeka. ʻOku ke maʻu e ʻilo ke ke ʻave ho vāhenga ki ha tuʻunga. ʻI hoʻomou talanoa mo e puleʻanga lahi. Ē? Kuo pau ke ke ʻalu atu koe mo ia. He ʻikai ke ʻalu holo pē ha taha ia ʻo ʻakaʻaka maka ʻi muli pea ʻalu atu ʻo tala naʻe pehē mo pehē mo pehē. Ē? ʻOku teʻeki ke ʻilo ʻe ha taha. Ka ko e tokoni atu pē ia Sylvester ke tau talanoa, ke toe mahino ange ʻa e meʻa ko e puleʻanga fakavahe, ka ko e taimi ko ē ʻoku tuʻu fakavahe pehē ai, kamata ʻetau sio mei he ngaahi tofiʻa e kau nōpele ʻo e vahe takitaha, pea tau toki ʻalu mei ai. Ē? ʻAlu atu ki ai mo e ʻū tofiʻa puleʻanga, mo e ngaahi meʻa pehē. Ē? Kuo ʻosi maau e ʻū vahe ia, Sylvester, ke ngāue. Ka ko e meʻa vave taha ia ke tau fakahoko he taimi ni. Ke tau fakamāʻopoʻopo ʻetau ngāue, ke tau kiʻi tuʻu hifo, kae tuku e longoaʻa ko ē he talanoa politiki. ʻOku ʻaonga pē ia, ē? ʻOku ʻaonga pē ke tau huluhulu atu ha tokoni ki ai, he talanoa politiki, ka ko ʻetau talanoa, ko e faʻunga pule fonua, ʻoku ʻikai ko e politiki pē. Ko e faʻunga pule ia kuo ʻosi ʻi ai. Ko hoʻo politiki ia ʻoku haʻu talanoa kailā holo ʻi ʻolunga he faʻunga ko ia. Ē? Ka ko e faʻunga ko ia kuo ʻosi nofo ia mo hono faʻunga fakasōsiale, fakangāue, ʻe kei ʻaonga pē ki he fonua. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha ia ʻe tui ki ai, fakaʻofoʻofa pē ia Sylvester. Ka ko ʻetau tala atu pē tautolu, talanoa pē tautolu ke fakafālahi ʻetau talanoa ko ē ki he ngaahi ʻīsiu ʻoku kaunga tonu ʻaupito ki heʻetau langa fakalakalaka. Ko ia, mahino pē foki kiate au e Palōfesa ko e foʻi fakakaukau ko eni naʻa ta talanoa ki ai ʻi heʻeta polokalama ko ē uike kuo ʻosi, ʻi he puleʻanga fakavahe. Ko eni kuo ta hoko atu ai ʻi he uike ni, ko e ʻuhinga ke feinga ke fakamahino foki ki he kakai. Lolotonga ko ia ʻosi ʻetau liliu 2010, pea lolotonga e ngaahi meʻa kotoa pē, tau sio atu ko e meʻa ʻoku tōnounou hē, ko e meʻa ʻoku palopalema hē, ko e meʻa ʻoku hā, ʻoku totonu ke fakaleleiʻi, ʻoku pehē niʻihi, ʻoku totonu ke tau toe ngāue foʻou ki he konisitūtone. ʻA ia ko e fakakaukau ko eni ʻoku ke talanoa ki ai, ko e puleʻanga fakavahe te ne lava ʻo solova ʻa e palopalema lahi ʻi he tau tuʻu ko ē he taimi ni, ka tau toki fai leva mei ai ʻetau fanga kiʻi liliu. ʻA ia ko e ngaahi vahe ko eni ʻoku ke talanoa ki ai hangē ko Tongatapu. ʻOku ke lau mai e ngaahi vahe ko eni hoʻo fakatātā. ʻA ia ko e meimei ko e foʻi vahe eni ʻe ono, ʻa ia ko Hahake, Hihifo, Vaheloto, Kolomotuʻa, Kolofoʻou, mo Maʻufanga. ʻA ia tau pehē ko e foʻi vahe ia ʻe ono. ʻA ia kapau leva mo ʻEua, ʻa ia ʻoku ke, pe ko e foʻi vahe pē ia ʻe taha, pe ʻoku toe vahevahe mo ia, pe ko e hangē ko Vavaʻu mo Haʻapai. Vahe pē ia ʻe taha, ʻoku sai pē ke tuʻu e ngaahi vahe. Ē? Ko e ʻova ko ē ʻa Tongatapu. Ko ia. ʻE lava ʻo ʻave ʻa e tolu ʻo Haʻapai. Tolu ʻo Haʻapai. Ē? ʻIo. Ke Lulunga, pea Pangai, ko ia, pea Foa mo Hana. Ko ia. Ē? Pea ko Niua mo Niua, kuo ʻosi taimi ke na takitaha ʻenaua e fakafofonga. Ko ia. Ē? Ko ʻetau ʻalu ʻo talanoa ki he fair representation, ē, Sylvester. Pea neongo e kiʻi tokosiʻi, ka ʻoku nau nofo nautolu he faʻahinga tōʻonga moʻui ʻoku kehe ia. Ko ia. Ko Niua ia te na kāinga mo Tafahi. Ko ia. Ē? ʻA Niuatoputapu. Ko Niuafoʻou ia ʻoku kiʻi haʻu ia ki tafaʻaki. Ē? Pea ʻoku ʻi ai pē ʻene tōʻonga Niuafoʻou ia ʻoku ou fanongo au, ʻoku ngalulululu pē ia he taimi lahi. Ē? Ko ia, ko ia. ʻA ia, ko ʻene tuʻu leva ko ē e ngaahi vahe ko ia, ko e meʻa foki eni te tau fai e sio ki ai ʻi he taimi ni ko e tuʻunga fakaʻekonōmika. ʻA ia tau pehē kapau ʻe vahe fā Vavaʻu, vahe tolu ʻa Haʻapai, vahe 2, Puleʻanga Fakavaʻe vahe 2, ʻa e ongo Niua, taha ʻe ua, pea ono leva ʻa Tonga. ʻIo. Ko e kātoa e ngaahi puleʻanga fakavahe ko ia, ʻoku tau sio tautolu ia ko e fuʻu ngaahi puleʻanga fakavahe lahi ia, ʻe lava ke nau fakangāueʻi ʻa e fuʻu kakai tokolahi ʻi he ngaahi puleʻanga ko ia. Ka ko e tau sio atu foki eni, naʻa ke ʻosi talanoa pē foki, ʻe ʻi ai e niʻihi ʻoku nau ʻi he puleʻanga, ʻoku nau fekaungāʻaki nautolu mo e puleʻanga fakavahe, ʻalu nautolu ki ai, move nautolu ʻo ngāue mei he tafaʻaki ko ia. ʻIo. Pea fakatokolahi leva mo e ngaahi meʻa ko ē. Ka ko e tau sio eni ki he tafaʻaki fakapaʻanga ko ē ʻa Tonga fakalūkufua he taimi ni. Ko e hā anga hoʻomou vakai ki ai, ʻe ngali ngāue pē he tau tuʻunga fakapaʻanga? Ko e, kapau te tau lau ʻa e meʻa ko eni ʻe Sylvester, ko e investment ʻa e fonua. Ē? ʻE lava pē ia ʻo fakapaʻanga. Ko ia. Ē? He ko hono ʻuhinga, ʻe toki tafe mai hono lelei ʻana ʻamui. ʻAmui. Ē? Ka ko e taha eni ha polokalama lahi ke investment ʻa e fonua. Ko ia. Ē? He ko e investment kotoa pē ʻoku tau talanoa ki ai, ko hono infrastructure, pe ko hono faʻunga, ko e meʻa mahuʻinga ia. Ko ia. Ē? Ke faʻu ke maau. Pea ʻoua te tau loto siʻi tautolu ʻe Sylvester. Ko ia. ʻE faʻu pē ʻa Niua ʻe sai pē ia. Ē? Fakafuofua pē ko hono kiʻi tokolahi, sai pē ʻenau puleʻanga fakavahe. Fakaʻofoʻofa pē e tamaiki Niua ē ʻoku ako lelei, pea ʻoku nau fie foki pē nautolu ki Niua. Ē? Ki he ongo Niua. Ka tau sio tautolu e puleʻanga ki he fefolauʻaki. Ko ia. Ke hoko ʻa Niua. Ē? He ko Niua, te u ʻoatu e kiʻi fakakaukau ko eni Sylvester. Ko e lea Niua ia, lea faka-Niua, Ko ia. ʻa e dialect ko ia. ʻOku ou tui au ko e faʻu. Ē? Ko e foʻi dialect pē naʻe faʻu. Ke fehokotaki ʻa Tonga mo hono ngaahi puleʻanga ko ē heʻene kei empire. He ko e lea Niua ʻe mahino ki ai Haʻamoa ia, no. Mahino ki ai Tahiti, mahino ʻUvea, ha feituʻu pē. ʻE kei pinepine pē ʻa e lea faka-Niua ia ʻo mahino. Ko ia. Ē? Pea naʻa ku tala atu kia koe, kole atu ke fakakaukau e puleʻanga, ke fai mo fokotuʻu he taimi ni he kei COVID-19. Ha vaʻa fakavahaʻapuleʻanga ʻo e Lulutai. Ko ia. Ē? He ko e taimi ni fele ʻa e vakapuna te ke lava pē ʻo lisi ʻa e vakapuna maʻamaʻa. Ē? Ko e fuʻu graveyard vakapuna ko ʻAmelika, ko e fele ʻa e ʻū vakapuna ʻo e Air New Zealand, ko e Qantas, ko e hā fua. Fakafoki he naʻe lisi. Ē? Pea ko eni Sylvester. Ko e taimi ko ē maʻu ko ē ʻetau puna fakavahaʻapuleʻanga, te tau fou tautolu ʻi Niua ki Haʻamoa mo Fisi. Ē? Ko ia. Ko e vaka kotoa pē ʻa tautolu ʻalu ki Haʻamoa mo Fisi, kuo pau ke tō ʻi Niua. Ē? Pea ke ʻofa mai ʻo fili ʻetau kau sētuata ha taha ʻoku poto he lea faka-Niua. Ko ia. Ko ia. Ē? Ko e ngaahi fakakaukau ia, mo e ngaahi meʻa ke tau fakakaukau. He maʻu ai e koloa ngāue ʻa e kiʻi motu ko ia. Ē? Ko ia. ʻAlu mo e fakalakalaka, pea ʻikai ke tau, ko eni. Kuo tala mai ko e puna ki Niua ʻe mole ia. Ko ia. Ē? Hā hono maumau ʻo kapau ʻalu e vaka ki Fisi pea heka atu e kau Niua ʻo hopo Niua, puna vaka ki Fisi ʻe uofi. Ka kuo pau ke tau sio ki ha ʻīmisi ʻoku fāʻatā ange ki heʻetau langa. Ko ia. Ka ko e taimi eni. Ē? Ko e meʻa ko ē naʻa ku talanoa ai ki he international, ki he Lulutai International, he ko hono taimi eni. Ke tau fai ai e ngāue ko ia. He ko e ʻatā mai e COVID-19 tau ʻosi maau. Ē? Ko ia. Ki ha faʻahinga project langa maʻa e fonua. ʻIkai ke toe talanoa ki he lelei ʻo e Royal Tonga, ki he fonua kuo ʻosi mahino pē ia Sylvester. Ko ia. Ka ko ʻeku tala atu pē ke kiʻi fakafālahi ange ʻetau sio. Ke kiʻi ʻova mo e ngaahi ʻēlia kehekehe te tau fiemaʻu he fakalakalaka. Ke ʻoua tuenoa hotau kakai ʻi ha feituʻu ʻoku nofo ai Tonga. Ē? He ko e fekauʻaki mo ʻetau lao ko ē ki he folau vakapuna, he ʻoku maʻu he taimi naʻa ku ʻi hena ai ke fai kiʻi ngāue ki he Royal Tonga, ē, maʻu ko. Ka ʻi ai ha kautaha ʻoku puna fakalotofonua. ʻOku puna fakavahaʻapuleʻanga ki Tonga. Heʻikai toe ʻi ai haʻane laiseni ʻaʻana ke puna fakalotofonua. Ē? Heʻikai ke ʻoange ki ai ha laiseni ia ke puna fakalotofonua. Ko e meʻa ē ʻoku ou tala atu ko ē ki he Lulutai International mo e Lulutai Domestic. Naʻa ngāue ko e ongo kautaha kehekehe. Ē? ʻI he anga ʻetau ngāue, te na fakataha pē naua ʻōfisi taha ka na kehekehe ʻena operation pea mo e ngaahi fiemaʻu ki ai. Ka ko e meʻa ia ē Sylvester kuo pau ke tau nofo misi ki he ngaahi meʻa ʻe sai ki hotau fonua he lele lōloa. He ko e talu ʻetau palopalema mei tuai, mei he ʻalu ki Niua, naʻe sai ange taimi ia ko e folau kalia, naʻe vave. Ē? Naʻe ʻikai ke ongoʻi mamaʻo ʻa Niua ia he taimi ko e tekinolosia e folau kalia. Ko ʻene toki mamaʻo pē ʻanai ni he kuonga ni ʻa Niua. Ē? Ka ko e kiʻi fakakaukau pē ia ē Sylvester, ʻoku ou lī atu ke tokoni atu ki heʻetau polokalama, heiʻilo naʻa sio ha taha ki ai ʻo fakatokangaʻi. Ke tokoni ki heʻetau ngāue. Ko ia foki ʻi he konga foki ko eni ʻoku ta polokalama ko ē ki hotau kāinga Tonga. ʻOku mātuʻaki tuʻu fesituaʻaki ʻa e fakakaukau ko eni kuo ʻomai ko eni ki he puleʻanga fakavahe, pea mo e teke ko ia ʻo e fakapāti. Ko e ʻuhinga he ʻoku ʻi ai foki e tui hangē ko ē ʻoku ke talanoa ki ai, ʻe lava ʻe he puleʻanga fakavahe ʻo hākeakiʻi ki ʻolunga ʻa e ngaahi langa fakalakalaka, ʻikai ngata he ngaahi langa fakalakalaka, kae hangatonu pē ki he kakai ʻa e ngaahi monūʻia ko ia ʻo ʻikai ke toe ʻuluaki ʻalu ia ki he tokotaha politikale, pea politiki, pea toki haʻu ia ki he ngaahi ngāue ʻa e hā. ʻA ia ko ʻene tuʻu leva ko ia ʻe Palōfesa ʻoku ou tui ʻoku mahinoʻi lelei ʻe he kāinga ʻa e ngaahi konga ko ia. Tuku kehe kapau ʻoku ʻi ai ha niʻihi ʻoku ʻi ai ha konga ʻi he talanoa ki he puleʻanga fakakolo, pe ʻoku tau ui ko e local government. ʻOku ke fiemaʻu ke ke fehuʻi mai ai, pea ke toki tohi mai pē hoʻo fehuʻi, ke lava ke fai hano fehuʻi ki he palōfesa, ke ne tali atu kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi konga ai, he ʻoku ʻikai ke mahino kiate koe. Ka kapau ʻoku mahino e kaveinga ko ia ʻe Palōfesa, pe ʻoku ʻi ai ha meʻa te ke tānaki fakaʻosi mai ki ai, ka ta hiki muʻa ki ha kiʻi kaveinga taha ke ʻoatu ha kiʻi fehuʻi ai. Ta hiki taua ē Sylvester he ʻoku ou tui au ʻoku, ko e nofo pē e kakai ia mo e foʻi fakamatala ko eni ʻoku ʻosi ʻoatu ʻo fakakaukau ki ai he ngaahi uike ko eni ka hoko, fakafoʻou pē pau te nau toki ʻa nau fehuʻi. Fehuʻi pea nau toki. Pea nau fehuʻi mai. Ko ia. Ko e mālō ʻaupito, ko e konga ʻe taha ko eni ʻoku loto ke u kiʻi fakatalanoa atu ai. ʻOku ʻi ai ʻa e tokolahi ʻoku nau fehuʻia mai ke kole atu muʻa kiate koe, ko e hā e anga hoʻo vakai ʻa koe fakaʻiate koe pē, pea ko e ʻa koe pea mo e Loʻau, ki he kaveinga ko eni ʻoku ua ʻa e fehuʻi, ʻoku totonu nai ki he kāinga Tonga ʻoku nofo muli, ke nau folau ki Tonga ʻo kanititeiti Fale Alea. Pea ko e konga leva hono ua, ʻoku totonu nai ki he kāinga Tonga nofo muli, ke nau folau ki Tonga ʻo kau he lēsisita ke nau vouti. Hangē ko eni kapau ʻoku tau fiemaʻu ke lava ha tokotaha pea tau folau hotau fāmili ʻo vouti ki he tokotaha ko ia ke lava. ʻOsi pē ka pea tau foki mai tautolu ki muli ni kae tuku atu e kau Tonga ke mo e tokotaha ko ia ke hū ia Fale Alea. ʻA ia ko e konga eni ʻoku fehuʻi mai ke fehuʻi atu he polokalama ko eni. Ke fai ange muʻa haʻo kiʻi faleʻi pe ko haʻo fakamaʻalaʻala ai. Mālō Sylvester pea fakamālō atu ki he fehuʻi. Ko e meʻa ʻuluaki ko ē ke tau sio ki ai heni ko e totonu ko ē ʻa e tangata ʻi fonua Tonga. Ko ia. Ko e foʻi totonu ia ko ia, ʻoku ʻikai ke ʻai ia pe ko fē feituʻu ʻoku ke ʻi ai. Nofo ai. Ko ia. Ē? Ko e foʻi totonu ia ko ia, ko e totonu ko ē ko e tangataʻi fonua Tonga, ʻoku kau ai e fili Fale Alea, ʻoku kau ai e fili ki he ngaahi lakanga kehekehe. Ko ia. Ē? Ko e taimi ko ē naʻa mau fakakaukau ai pea naʻa ku ʻalu au ʻo kau ai, ke u ʻalu ki Tonga fili. ʻI he foʻi ʻuhinga pē ko ʻeku fakakaukau ʻe ʻi ai hoku ʻaonga ki he fakakaukauʻi ko ē ʻetau liliu fakapolitikale. Ko ia. Ko e ʻuhinga pē ia. Ē? ʻOku ou ongoʻi au he ʻaho ni, ʻoku kiʻi maliu ʻene ai. Ē? Ko ia. He ʻoku ʻalu e fōtunga ia ʻetau ngāue fakapolitikale, ke lahi e milionea ai. Ia. Ē? Pea ko e meʻa ko ē ʻoku ne tohoaki e kakai he taimi ni, ko e tuʻumālie. Ko ia. Pea ko e ʻuhinga hala ia ki he ō ko ē ʻo Fale Alea. ʻO fili Fale Alea. Ē? Ka ko e tupu ko ē hoʻo totonu, ko e tangata Tonga koe. ʻOku teʻeki ke ʻi ai ha lao ia ʻe ʻomai ke ne hanga ʻo vahevaheʻi koe mei Tonga. Mei Tonga, ko ia. Ē? Ko ia. Pea te tau nofo leva ai. Ko e meʻa kehe hoʻo malava ʻau ke ke ʻalu. Malava ke fakalotoʻi ha kakai ke fili ʻa koe. Mo e ngaahi meʻa pehē, ko e meʻa kehe ia. Ka ʻoku ʻi ai e lao he taimi ni ʻoku ʻasi he lao fili, kuo pau ke ke ʻalu ange koe ki Tonga nofo ai he māhina ko ē ʻe tolu. Ko ia. Ē? ʻI he vāhenga ʻoku ke fili ai ʻi ai e kau fakafofonga, nau nofo kolo pē foki nautolu. Ē? Ko ia. Pea ō ia ʻo ngaohi honau kiʻi fale ʻo tautau e taueli ko ē ʻi tuʻa, ke pehē pē ʻoku nau ʻi ai. Ē? Ko hono ʻuhinga he te nau fili he vāhenga ko ia. Ko ia. Ē? Ko e ngaahi meʻa mālie pē ʻoku hoko. Ia. Ka ko e foʻi fakakaukau leva ʻe taha ʻe ua ki ai ē Sylvester. Ko ia. Ko e foʻi tokolahi ko ē ʻoku tau lava ke fili ai hotau kakai ki Fale Alea. Fale Alea. ʻOku kiʻi fakafālahi ange ke kau atu mo e kakai Tonga ʻi muli. Ē? Ko ia. Ē, ko e sio ia ki he ʻuhinga ʻe taha, ko ʻene fālahi ko ia. He ko e taukei ko ē ʻa e kau tama ko ē ʻi Tonga, ʻoku fakangatangata pē. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻOku ʻi ai e kakai ia ʻi muli ʻoku nau taukei ʻaupito nautolu he meʻa lahi pea te nau ʻaonga ki heʻetau langa fakalakalaka. He neongo ʻetau longoaʻa ko eni ki he politiki, pea mo e hā, mo e hā fua mo. Ka ʻe haʻu pē ʻo mate mai ki he langa fakalakalaka e fonua. Fonua. He ko ia ʻoku ne ʻoange tuʻumālie ki he kakai mo e paʻangaʻia. Ē? Ko ia. Pea mo e maʻu ha tauʻatāina ʻoku kakato. Pea ʻoku ʻi ai leva e kau tamaiki muli ia. ʻOku ʻi ai e tamaiki ia ʻoku ʻikai ke fie fakamole ʻenau taimi ʻanautolu he ō Fale Alea. Pea ʻoku ʻi ai e tamaiki ia ke siosio holo ʻa Tonga. Naʻa ʻoku ʻi ai haʻane tamaiki ʻi muli, Ko ia. ʻe ʻaonga ki hono vāhenga ha faʻahinga meʻa. Ē? Ka nau hanga ʻo fakakouna mai ke ʻofa mai ʻo ʻalu ange. Ē? Ko ia. Ke haʻu mo e vāhenga. He ʻoku tau ʻosi ʻilo pē tautolu e taimi ni e ngataʻanga ʻo e fili ko ē ʻi Tonga. Mo ʻenau ngāue. Ē? Ko ia. Fakatau hoosi pē mei he kamata ki heʻene ʻosi. Ko ia. Ē? Ka ʻe ō atu e tamaiki muli ia te nau fehiʻa nautolu he faʻahinga tōʻonga ʻo fai hala mo e ngaahi meʻa ʻo mole honau taimi. Ko ia. Ē? Te nau ʻalu atu nautolu ʻo fakapatonu ʻenau ʻalu ki ha ngaahi ngāue ʻoku nau tui ki ai, ʻoku nau fai muli ni pea ʻaonga ki Tonga, ki honau vāhenga. Ē? Ko ia. Ka ko e meʻa ē ke tau sio ki ai ē Sylvester, ki he ongo meʻa ko ia, ʻoku ʻoua te tau sio fakangatangata pē ki Tonga, pe ko hai ʻoku nofo ai, pe ko hai ʻoku fili, ē? Ko ia. Ko hono fili e tokotaha ko ē ki Fale Alea, ko e meʻa ē ʻa e kakai. ʻOua te tau tokanga tautolu, ka heʻikai ke tau hanga tautolu ʻo fakangatangata totonu ʻa e tangata Tonga ki heʻene hoko ko e tangataʻi fonua Tonga. Ko ia. Ē, ko e tangataʻi fonua Tonga. Pea naʻe toki fakalahi mai e lao ko ē ʻo e citizen ua, tangataʻi fonua ua. Ē? Ko ia. ʻOku ne fakalahi mai ʻe ia ko e tānaki mai ia ki he ivi ʻo e tangata ʻi fonua ko ē kuo ʻosi liliu kakai ʻi ha faʻahinga ʻuhinga ʻi muli. Ke kei lava pē ʻo ui ko Tonga. Ē? Pea neongo ʻoku teʻeki ke māʻopoʻopo fau ʻa e ngaahi lao ko ia ʻi he anga ʻemau sio, ka mau fokotuʻu ʻe mautolu heni ki he kautaha ko hono siofi e ngaahi meʻa pehē ki he totonu ko ē ʻa e tangata Tonga. Ē? Pea kapau ʻoku ʻi ai ha taha Tonga ʻi muli, ko e tangata tonu ia ke ne fakafofongaʻi ha vahe, ko e hā ʻoku tuku ai? Ē? Ko e tangata faitotonu, ko e tangata poto, ngāue mālohi. Ē? Ko e hā ʻoku ke sio kehe ai mei ai? Pea ke ʻoatu ʻahiʻahiʻi ki ho vahe. Ka ko e totonu ko ia, meʻa te tau ʻuluaki sio tautolu ki he totonu ʻo e tangata ʻi fonua Tonga. Pea toe tānaki atu ki ai mo e tangata ʻi fonua ua. Pea ko e hētolo ia te tau ʻuluaki puna fakalaka ai ʻo kapau te tau hanga fakaʻikaiʻi ha meʻa, pe te tau hanga fakaivia ha meʻa ki he kakai. Ē? Ka ko ʻeku kiʻi tali nounou atu pē, ʻoku ou fakamālō atu ki he fehuʻi, ko e ngaahi ʻīsiu ē ke tau talanoa tonu lelei ki ai, ē. ʻOku ʻikai ko ha tau talanoa ko e ʻomai ha, naʻa ku ʻilo pē au, ʻoku ʻikai ke loko māfana e kau Fale Alea ʻi Tonga he fakakau atu hotau kakai muli he kuo nau fuʻu tokolahi. Ē? Pea te nau ilifia naʻa puleʻi ange Fale Alea ē mei he fili ʻa muli. Mo e ngaahi ʻuhinga pehē. Ka ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ia ke tau nofo ʻaki ki he kuonga ko eni, senituli 21. ʻOku ʻikai ko ha ʻuhinga ia, ʻoku tau aoao mei he tafaʻaki kotoa ki he langa hotau fonua. Pea ʻoku ou tui te tau maʻu pē tautolu ha ngāue ʻoku sai. Ē? He ʻoku ʻi ai e ngaahi liliu ia, ʻoku ʻosi mahino ia. Ko ʻetau konisitūtone ʻatautolu lahi maumau ʻaupito. Ē? Pea kapau te tau toe ʻomai pē foʻi tatau ko ē ʻa Tupou ʻUluaki, ʻo toki sio lelei ki ai ʻo feinga pe ko e hā ʻene uesia mo e meʻa ʻe maau ai ki he ngaahi liliu naʻa tau toki fakahoko ki mui ni, ko e foʻi ngāue lahi ia, Sylvester. Ngāue lahi ʻaupito, ʻaupito. Ka ʻoku lahi ʻa e ngaahi liliu hoko ki heʻetau konisitūtone, ʻoku ʻikai ke siofi ʻaki ha mata fakalūkufua ki he tuʻu ʻa e konisitūtone ʻo Tonga. Ē? Kae ʻai pē ki meʻa, ki kupu. Ē? ʻOku ʻikai ke ʻilo ia ʻoku fepaki mo e ngaahi kupu ko ē. Ē? Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ia, ko e fakatonuleaʻi. Ē? Ko hono fakatonuleaʻi ko e meʻa ko ia, pe ʻoku tonu, pe ʻoku maau hono fakatonuleaʻi mo tuʻu he ʻoku ʻi ai e meʻa ko e lao kotoa pē ʻoku ʻi ai hono fakatonulea. Ko e foʻi lea ʻoku fakahū he meʻa ko eni ko hono ʻuhinga ni. Ē? Ke ʻoua toe veiveiua ʻa e ʻuhinga. Kae ʻoua liliu e meʻa pea tau toki mate tupuʻa hono fakaʻuhingaʻi. Ē? He ʻoku ʻikai ke ʻomai e ʻuhinga pau ia ʻi he foʻi kupuʻi lao fakaangaanga. Ka ko e anga pē ʻetau sio foki mei tuʻa, Piveni. ʻOku tā mai he kau meʻa ni ʻo te tau lea ange naʻe teʻeki ke tau hū ki Fale Alea. Ē? Ko ia. Ka ko e ʻuhinga ʻoku mahuʻingaʻia ko e meʻa fakapolitiki. He ko ʻeku ʻalu atu ko ē he 2028 ʻo feinga ke u kau he talanoa. Tokolahi ʻaupito, mei 4000 tupu e kakai naʻe fili au, naʻe tui mai kiate au. Pea ko e fuʻu meʻa ʻoku ou nofo maʻu pē au ʻo mahuʻingaʻia ai. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku tau kei fakamole ai hotau taimi ke tau talanoa ki Tonga. Ko e ʻuhinga pē ko e kakai ko ē naʻa nau tui mai kiate au. Ē? Ke ʻoua liʻekina nautolu ʻi he meʻa lahi tau talanoa ki ai hotau fonua. Ko e foʻi fakakaukau mālie foki ia, kapau ʻe tala mai ke ʻoua, ko koe pē naʻe ʻikai ke ke Fale Alea pea ʻoua ke lea koe he meʻa politikale. ʻA ia ko hono fakaʻuhinga pē taha, ko hono talaange ki he kakai ke mou fakalongolongo mo toʻo te mou talanoa politikale. Ka ko e konga foki eni ia ʻoku mālie he tafaʻaki ʻe taha. Ko e taimi ko ē ʻoku ʻalu atu ʻetau taimi fili. ʻOku ʻalu leva nautolu ʻo kole ki he kakai ke nau lea mai. Mou lea mai. Mou lea mai ke tau talanoa. Mou lea mai ā he ʻoku ou feinga ke hū ki loto. Mou lea mai ke tau talanoa. Ka ko e hū pē ki loto pea te ke toe lea mai. Ka ko e meʻa ko ē he faʻahinga ʻuhinga ko ia ko e ngāue fakapolitikale ko e kaveinga fakaako ʻe Sylvester. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku mau talanoa ai ki ai, ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻatā ai pē ha taha ia ke talanoa ki he meʻa ko ia. He ko e kaveinga fakaako ia. Ē? Na feohi mai ko ē pea mo e ngāue fakapolitikale. Mafulifuli pē ʻo kehekehe hono fōtunga ka ʻoku kei nofo pē malaʻe ako. Ē? Pea kuo pau leva ke tau talanoa tautolu ki ai he ʻikai ke, ʻa ia ko e hangē ko ʻeku lau ko ē ki he poto mo e ʻilo mo e taukei. Ko e taukei ʻoku fakangatangata pē hono fai ʻaki e fai tuʻutuʻuni. Ē? Ko e ʻilo ʻoku toe fakangatangata mo ia. Ko e meʻa ʻoku tala mai kuo pau ke ke maʻu e poto. ʻA ia ko e poto ko e hā? Fakatahaʻi hoʻo taukei mo hoʻo ʻilo, mo e toe ngaahi ʻulungaanga kehe tangata ʻo fakakau ki hoʻo fai tuʻutuʻuni. Ē? Naʻa ku lave ki ai, ʻoku tau talanoa lelei kia Solomone, tohi ʻa Solomone. Ē? Talanoa lelei ʻaupito ki ai pea mahino. Ka heʻikai ke toe maʻu ʻe koe e fakatātā ki he ngaahi meʻa ko eni ʻe mahino ange mo ʻene ʻasi ko ia. Ē? Ko e talanoa fakaako ki ai, kiʻi matalahi pea fihi ʻa e ngaahi meʻa ka ko ʻene meʻa ko ē ʻoku tau mahuʻinga ai ai. ʻIkai ke ʻaonga ʻetau ako ʻatautolu kapau ʻikai ke maʻu hotau kakai hono ha lelei. Pea mo ha mahino ki he meʻa ko ē ʻoku tau ō ko ē ʻo fakakaungātāmaki hono ʻomai, ē? Ke tokoni ki heʻenau moʻui. Ka ko e meʻa pē poupou atu pē ia e meʻa ka ko e sai ʻaupito ʻetau talanoa ʻatautolu ko e sio ʻa e kakai ʻe niʻihi, ē? Ka tau talanoa ʻatautolu, tau feʻauhi pē. Talanoa ʻatautolu heʻetau sio ko eni, ē? ʻE ō mai ʻo talanoa mai e kulupu ʻe taha heʻenau sio ʻanautolu mo ʻenau fakatonulea. Ē? Ka ʻoku tuku ange pē ke ʻatā, ka ʻoku ou fiefia ʻaupito he lahi e ngaahi polokalama ʻoku ke fakahoko. ʻOku lava tau talanoa lelei. Ē? ʻOku ʻikai ke tau kē pe te u ʻalu atu ʻo tafuluʻi atu ha tama. Ē? Ko e pehē ʻoku ou tonu au, ʻikai. Ko e tau lia pē tautolu e ʻuhinga. Pea tuku ai, pea ko e meʻa ia ʻa e kakai hono fakakaukauʻi, Sylvester. Ko e taha foki eni ʻa e ʻīsiu ʻe Palōfesa, ʻoku kamata ke talanoa ki ai ʻa e niʻihi he ngaahi kakai mo e kau taki e ngaahi community. ʻOku fai hono fehuʻia he taimi ni, ʻoku mahino pē ia ʻa e, ʻoku talangofua pē kakai ia ki he taimi tāpuni ko ē ʻa Tonga. ʻA e taimi ko ē ʻoku nau tala mai ai, he ʻikai te ngofua ke ke ʻalu holo ki tuʻa he taimi fiha ki he fiha he poʻuli. He taimi ko ē ʻoku fai e lockdown ko ia. ʻOku talangofua pē kakai ia, pea ʻoku mahino pē kia nautolu ko e ʻuhinga ko e COVID-19, mo e ngaahi fakataputapui. Ka kuo aʻu ki he taimi kuo ongoʻi he kakai ia tokolahi, kuo fuʻu fuoloa ʻa e foʻi taʻofi ko ia. ʻOku fuʻu fuoloa ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha COVID-19 ia ʻi Tonga. Ke ʻuhinga ke fai ai e taʻofi ko ia. Pea ʻoku kamata leva ke nau talanoa nautolu mo nau fakafehuʻi. ʻOku sai pē ngaahi fakataputapui kehe, pea ʻoku fakafehuʻi pē nautolu ia, ʻoku kei totonu nai ke kei fai fakataputapui ko ē ʻa Tonga ko ia, lolotonga ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha COVID-19. Ko e hā e anga e vakai ki ai ʻa koe pea mo Loʻau ki he tuʻunga ko ia? Sylvester, ʻoku mahino pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha COVID-19. Ko ia. Ē? Ka ko e ngaahi teuteu lahi ʻoku tau fai. Ko e teuteu e tōʻonga moʻui naʻa ʻohovale kuo aʻu ange. Ko ia. Ē? Ko ia. Ko e aʻu ange ko ia, kuo ʻosi ʻi ai e tūkunga kuo ke anga ki ai. Pea ʻe faingofua hono fakahoko e step fakaʻosi. Ē? Ko ia. Ko e kiʻi fakataputapui ena ʻoku sai. Ko ia. ʻOku kei pē ia. Ka aʻu atu e COVID-19, ko e foʻi fakataputapui ia ʻoku teʻeki ke sio ko ia. Ē? Pea kapau ʻoku ke makātakiʻi pea ke tokangaʻi ʻa e kiʻi fakataputapui ko ena. Ko e kiʻi step lekeleka pē mei ai ʻo ka aʻu atu e COVID-19. Ē? Ko ia. He ʻoku tau monūʻia tautolu teʻeki ke aʻu ange, ka ko e meʻa ko ē ke tau manatuʻi, ko e virus ko eni ʻoku movete he ʻea. Ko ia. Ē? Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha te ne lava ʻā ʻi he ʻea ke ʻoua ʻe homo e vailasi ki tuʻa. Ko ia. Ē? Pea ʻe aʻu pē ki Tonga ʻi ha faʻahinga ʻuhinga ʻoku lahi pē ia. Kae kehe ke tau mateuteu hotau kakai ke talangofua ki ha tuʻutuʻuni ʻo ka ʻalu atu he aʻu atu ʻa e vailasi. Ka kuo pau ke tau ʻuluaki ako tautolu he fanga kiʻi fakataputapui ko eni. Ē? Ko ia. Ko e hā ha fuʻu meʻa fakatupu ke ke lele ai koe he ua poʻuli ki ha feituʻu. Ko ia, ko ia. Ka ko hono ʻuhinga ia ē Sylvester. Heʻikai ke tau tauʻatāina ʻoho vale pē tau tapu. Tapu, ko ia. ʻOua te ke toe hū ki hē mo e. Ko ia. Ē? Ko e kiʻi meʻa ia ʻe kiʻi palopalema ia. Ē? Ka ko e tuʻunga ko eni ʻoku tau ʻi ai, mo e faʻahinga talangofua te tau ʻalu ki ai, hangē pē ia ko e kau ō atu ko e folau. Ko ia. ʻOku ʻi ai e foʻi taimi te quarantine ai, pea ʻoku ʻi ai e foʻi taimi ia te ke ʻalu ko muʻoapi ka heʻikai te ke toe ʻalu ki ha feituʻu. Feituʻu. ʻOku tala mai ia ʻoku kei lahi pē kakai ʻoku nau talangataʻa ki he foʻi meʻa ko ia. Ko ia. Ē? Fēfē, kapau ʻoku ʻoho vale pē kuo ʻosi ʻaho 14, pea toki ʻasi e siemu ia ko e ʻaho. Ka kuo ʻosi ʻāhua holo koe ʻi Tonga he feituʻu kotoa. Ko ia. Ē? Palopalema lahi. Ko e hā leva hoʻo poa ki he meʻa. Ka ko e fanga kiʻi talangofua ia kuo pau ke tau anga ki ai, mo tau nofo ki ai. Kimuʻa naʻa hoko mai ʻa e, ē? Sylvester, ko e siemu ko eni ʻoku ou nofo maʻu pē au ʻo mālieʻia pea fakamāʻopoʻopo ʻene ngaahi ke maʻu e fakamatala moʻoni ko ē ki ai. Ko ia. Ē? Ka ʻoku ʻikai ke hangē ia ʻa e moʻoni ia ko e ngaahi foʻi fananga ko eni ʻoku tau sio ai. Ē? ʻOku tau fanongo ki ai. Ē? Tā ko ē kuo ʻosi mai he taimi ni, tā naʻe ʻikai ke ʻi ai ha kaunga ʻa Siaina mo. Ka kuo ʻosi tukuakiʻi ʻe Siaina ia. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha kaunga ʻa e lepi, ke pehē kuo mama pē ʻa e siemu, ē? Malu pē lepi ʻoku sai pē ia. Pea kapau naʻe maʻu ia ko e peka, ē? Ko e hā, ko e meʻa pea puke mai e faʻahinga mei ai ʻo fakaʻilonga hangē ko e mahaki ko ē, ko e virus ko ē, ko e SARS virus. Ko ia. Ē? ʻOku kei talanoa e māmani, ko hai naʻa ne ʻai e foʻi virus ko ia ke maliu ʻo hoko ko e coronavirus. Ko ia. Ē? Ka ʻoku toki fakamāʻopoʻopo hake atu ko ʻAmelika pē naʻa ne fakapaʻanga ʻū fatu. Sylvester, pea ʻoku ʻikai ke tau ʻuno, pea ʻoku tau fakakata, ka ʻoku ʻikai ke tau, ka ʻoku toki haʻu māmālie mai te tau toki ʻilo moʻoni he taʻu foʻou. Ē? Ko ia. Hono moʻoni e meʻa ni ka ko e koloa pē eni kiate au kuo maʻu ʻe ʻAmelika honau palesiteni, ē? Ko ia. Kae fakaholoholo e vailasi ki lalo. Ki lalo. Ē? He kuo ʻalu ʻe tokolahi e kau mate, ʻoku ʻikai ke tau toe tui tautolu. He ko e anga ko ē, he ko e anga ko ē ʻemau puke ʻi ʻAositelēlia ni, ē. ʻOku kei faitoʻo ʻaki pē ngaahi faitoʻo flu, ē? Ko ia. ʻO moʻui pē kakai, teʻeki ke aʻu mai foki e huhu ia, mahalo kuo ʻosi aʻu mai ka ko huhu. Ka kuo ʻosi moʻui pē kakai ʻo fakatokangaʻi ki ai, ē? Ki he ngaahi faitoʻo. Ka te tau tokanga pē ʻi Tonga ka ko e meʻa pē te tau ʻuluaki fai ʻi Tonga, Sylvester. Ko e fakaʻahiʻahi, ko e taʻau fakamāmani lahi e meʻa ia ko eni. Ko ia. Hala ʻatā ke tau ʻilo tautolu hono moʻoni. Ē? Ka tau nofo muʻa tautolu he kiʻi fakataputapui ko ē ʻoku tau aʻu ki ai. Ke tau anga ki ai, naʻa ʻoho vale, kuo ʻasi e vailasi Tonga. Ē? Pea tau ʻofa mai pē, kapau leva ʻoku teʻeki ke tau hanga ʻo lavaʻi ke puleʻi ʻaho ʻe ono ko ē ʻatā ko ē mei he quarantine. Ē? Kapau teʻeki ke tau lava puleʻi ki he meʻa faingofua ko ia. Ko ia. He ko e tau fakamonū pē ʻofa mai ʻo ʻoua naʻa tanu ʻa e vailasi ko eni ha taha ʻo lōloa atu ʻi he ʻaho 14. Ē? Ko ia. Kae ʻalu ia ʻo hangē holo ha motopaiki ʻene ʻalu sio ki hono fāmili mo e meʻa tā ko ē ʻoku ʻalu atu ia mo e vailasi. Ē? He ʻoku tau kei masivesiva, ko ʻemau tokanga ki ai fakaʻehiʻehi ʻaupito ʻAositelēlia ni, ko ʻemau ō pehē, ka mou pehē moutolu ia, ko ha meʻa siʻisiʻi, ʻa e pau ke te ʻalu ki he lēlue, pau ke tui hoto mask, mo e meʻa ko ia, ʻalu ki ha feituʻu kakai, pau ke tui hoto mask, ko e meʻa, teʻeki ke mou aʻu moutolu ʻi Tonga ki ai. Ko ia. Kuo mau ʻosi aʻu mautolu ʻi muli ki he fakataputapui ko ia. Ka ʻoku ʻikai ke mau complain, ʻoku ʻi ai pē kakai ia. ʻOku nau pehē, ʻoku nau complain. Ka ko e fakaʻofoʻofa pē ʻo complain ia au kae ʻoua naʻa maʻu koe he kau polisi, he ʻoku moʻua koe tola 200 pē he foʻi taʻetui pē ho mask. Ē? Pea ʻoku ʻikai ke toe fai ha meʻa, ʻoku hangē pē ko e traffic fine ē. ʻE Sylvester, ka ʻoku teʻeki ke mou aʻu moutolu ki ai. Ē, teʻeki ke aʻu ʻa Tonga ia ki he meʻa ko ia, ki he tuʻunga ko ia, ka nau toe kiʻi fakakaukau lelei, ki he ʻuhinga ʻoku tau ʻalu ai ki he ngaahi fakataputapui ʻoku fiemaʻu. Ko e tataki lelei foki ʻe Palōfesa ʻoku fai he ʻEiki Palēmia, kae ʻumaʻā e tautautefito ki he Minisitā Moʻui, ʻi he tafaʻaki ko eni ʻetau talanoa ki he COVID-19. Pea ko e hā e ngaahi fakaʻutoʻuta ʻoku nau fai, ka ko e bottom line, ʻoku kei hao ʻa Tonga mei he vailasi. Ko e meʻa pē ʻe Palōfesa kuo tali ia ʻe he kōmiti ko ia, pea mo e kole ko ē ʻa e Potungāue Moʻui, ke hiki hake ʻa e quarantine mei he ʻaho 17, ʻaho 14 ki he ʻaho ʻe 21. ʻA ia leva, ʻoku ʻomai leva e foʻi ʻaho ʻe fitu ko ē naʻe ʻi ai e kakai ʻo talangataʻa ai honau ʻū ʻapi, ʻomai pē ia fakatahaʻi kotoa pē, ko ʻene folau atu pē tokotaha folau, ʻalu atu, mahino leva ki ai ʻe nofo maʻu pē ia he quarantine ko ia, kae ʻoua leva ke ʻosi e foʻi ʻaho ʻe 21. Pea ʻoku ʻi ai e kakai ia ʻoku ʻosi hanu pē nautolu he ʻaho 14. Huanoa e toe hiki ko eni ki he ʻaho ʻe 21. Ka ʻoku hangē foki ko e faleʻi ko ē ʻoku ke ʻomai. Ko e fanga kiʻi meʻa iiki ia ke nau sio ki ai ka ko e malu ko ē ʻa Tonga ʻoku mahuʻinga. Ko e hā hoʻo vakai ki he anga tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi feliliuaki ko eni pea mo e kei malu ko ē ʻa Tonga mei he COVID-19? ʻE Sylvester, ko e foʻi holiday lelei moʻoni ia, ē? Kia nautolu, ē? Ē? Kia nautolu. ʻA e ʻaho ʻe 21 ke maʻu pē ko ha loto ʻoku lelei. Pea te ke maʻu mālōlō feʻunga. ʻE ʻaonga ia kiate koe. Ē? ʻI hoʻo hū ka ke fakaʻutoʻuta atu leva. Kapau ke ʻalu atu mo e mahaki. Pea ō mai ho fāmili ʻo mou feʻiloaki. Ē? ʻA e taha kotoa. Ka ko e ʻuhinga hono ʻai pehē ʻoku ʻasi mai taimi ni, ʻoku ʻi ai ʻa e kakai ia, ʻoku matanu ʻa e mahaki ia ʻoku ʻikai ke ʻasi, ʻosi e ʻaho 14. Ē? ʻOku kamata ʻasi mai e meʻa ko ia. Ka ko e tupu mei heʻetau talangataʻa, ʻoku pehē he puleʻanga, ʻoku sai ange pē ā ke ʻomai ki loto, ki he fakataputapu. Ē? He kapau naʻa tau fai lelei ʻe tautolu, he ʻikai ke ʻalu e puleʻanga ia ki he lao ʻi ko eni. Ē? Kapau naʻa tau fai talangofua ʻa e ngāue ko ia. Ē? Ka ʻoku ou poupou au ki ai, ē, kapau ko e meʻa pē ia ʻoku fai he puleʻanga ke maluʻi hotau fonua, ʻofa mai. Tau talangofua ki ai. Ē? He neongo ʻene lahi, he ko e ʻohovale pē ʻoku ke nofo hōtele. Ē? Pea ʻoku ke nofo hōtele foʻi ʻaho ʻe 21, ko e hā e meʻa ʻoku ke loto mamahi ai. Ē? Ē, nofo hōtele ʻo lau ha nusipepa, ʻoku lahi ʻetau ngaahi nusipepa. Ē? Lau pea ke sio ki ho fāmili. He ʻoku ʻikai foki ke tapuʻi e telefoni ia. Ko ia, ngofua pē telefoni ia. ʻOku ʻikai ke tapuʻi e telefoni ko e Facebook ko e hā pē meʻa. ʻOku lahi e ngaahi meʻa fetuʻutaki he taimi ni. Ē? Ka ke kiʻi kātaki hifo pē ke lahi ke ʻosi maʻa lelei, mahino, ʻoku ʻikai ke ke maʻu e mahaki, pea ke toki hū ki tuʻa. Ka ko e tuʻutuʻuni fakapotopoto ē ke tau ʻalu ki ai, tupu pē mei he ngaahi talangataʻa kuo tau aʻu ki ai. Ka kuo ʻalu leva e puleʻanga ko e ʻuluaki kaveinga ko e maluʻi e fonua. Ē? Ko e meʻa ʻoku tau ʻalu ki ai Sylvester, pea ʻoku ou poupou ʻaupito au ki he fakalahi ko ia. He ko muli ni ia kuo ʻalu ia mautolu ia, ke ke totongi pē koe hoʻo nofo. Ē? ʻA e quarantine ʻoku lava ko Tonga ia ʻoku tau kei nofo taʻetotongi, pea ko e paʻanga lahi e puleʻanga ʻoku mole ʻi he ngāue ko eni. Ko e meʻa ke ke ʻilo ko e neongo hoʻo nofo e ʻaho 21, ka ʻoku mole lahi e puleʻanga hono maluʻi e fonua. Ē? Ko e kiʻi poupou atu pē ki he tafaʻaki ko ia. He ʻoku ʻikai ke fai ha nofo taʻetotongi, ko e tapa kotoa pē ʻe totongi. Tatau ai pē pe ʻoku ke nofo ha hōtele, pe ʻoku ke nofo ha fale ʻoku ʻi ai e kau ngāue ʻoku nau tokangaʻi koe. Ē? Ko pau ke totongi. Ko ia, ʻe Palōfesa, ko e konga fakaʻosi pē eni e fehuʻi, pea ʻoku ou tui ko e lava ʻeta taimi ki he efiafi ni. Ko e kau toli foʻi ʻakau, ʻa ia ko ē ʻoku ʻi Nuʻusila ni, LSE. Naʻe holomui ʻa Tonga, e Puleʻanga Tonga, mei he polokalama toli ʻi he taʻu ni ki Nuʻusila ni, ʻatā pē ʻAositelēlia na. Naʻa nau holomui pē mei ai ko e ʻuhinga ko e polisi ʻa Nuʻusila ni naʻa nau hanga ʻo fokotuʻu. Ko e kapau ko e toko 2000 ko ē ʻoku ʻomai ʻe Tonga, ʻoku tuʻutuʻuni leva ʻe Nuʻusila ni, ko ʻene ʻosi pē toli, fiemaʻu leva e puleʻanga ke fakafoki e foʻi 2000 ki Tonga. Pea ko e ʻuhinga ia, makatuʻunga ia, ʻoku fakamatala mai mei he CEO ko ia e Potungāue MIA. Ko e ʻuhinga ia ʻenau holomui ʻa Tonga mei Nuʻusila ni, ko e ʻuhinga heʻikai ke malava he ivi kolonitini ʻo Tonga ke ʻoatu fakaʻangataha e foʻi 2000 ke kolonitini he foʻi taimi pē ko ē ʻoku fiemaʻu ʻe Nuʻusila ni. Pea ʻoku nau holomui leva ko e ʻuhinga ko e taha, neongo ʻoku uesia ʻa e kiʻi tuʻunga fakaʻekonōmika e ngaahi fāmili ko ē ʻoku mole mei ai. Ka naʻe pehē he CEO, ʻoku kei ʻalu atu pē ʻa e toli ki ʻAositelēlia. Pea ʻoku ʻi ai e tokolahi e kau toli ko ē ʻa Tonga ki Nuʻusila ni, ʻoku nau kei nofo pē nautolu ʻi Nuʻusila ni. Kuo ʻosi kamata e ngāue, ʻoku nau toe foki pē nautolu ʻo ngāue, ʻoku teʻeki pē ke nau toe foki nautolu ki Tonga. Pea naʻa nau pehē mahalo ʻe ngali feʻunga pē ia he tuʻu he taimi ni. Ko e hā hoʻo vakai ki he tuʻunga ko ia, he ʻoku fakaangaʻi he tokolahi ʻo nau pehē ko e fuʻu polokalama eni e toli foʻiʻakau naʻe totonu pē ke ʻoua ʻe tō ʻa Tonga ai, ka nau feinga pē ke nau kau. Ka ko e hā e anga hoʻo vakai ki ai, ke ta fakaʻosi ʻaki pē kiʻi foʻi kaveinga. Ko e foʻi fiemaʻu ia ko ia ʻa Nuʻusila ke fakafoki fakataha e toko, pe ko e taha e tokolahi ko ē te nau mātoli. Ko ia. Pea ʻoku tokanga foki e puleʻanga, hotau puleʻanga ki hotau ivi. Ko ia. ʻE faka-quarantine, ē? Ko ia. ʻE tokanga hotau ivi. Ko e meʻa leva ke fakakaukau ki ai, kuo ʻosi haʻu foki e huhu ia. Ko ia. Ē? Ko ia. Haʻu e huhu ia. Ke nau kole ki he puleʻanga Nuʻusila, ke ʻofa mai ʻo huhu e kau ngāue. Kau ngāue. Ē? Pea toki fakafoki ange. Kapau te nau ʻalu mo e certificate kuo nau ʻosi huhu. Huhu, ko ia. Ha māhina ʻe taha kimuʻa pea nau foki ki Tonga. ʻOku ou tui te tau lava ʻo la fakalaka he foʻi palopalema ko eni. Ē? Mo e anga ko ē ʻa Nuʻusila. ʻOku fuʻu kiʻi taʻefakapotopoto pē ʻa Nuʻusila kapau te nau toe regulate ke kiʻi ʻalu atu ha toko fiha, fekau mo tau, fekauʻaki mo e ivi quarantine ʻo Tonga. Ko ia. ʻOsi ʻalu atu ha toko fiha, ʻo ʻalu fakakalakalasi pē. He ko e hohaʻa ʻa Tonga, heʻikai ke tau lava ʻe tautolu ʻa e fuʻu haʻaki fuʻu ange ʻa e fuʻu tokolahi ʻo ʻova ia mo hotau ivi quarantine. Pea ʻoku fakapotopoto pē ʻetau tuʻutuʻuni. Ko ia. Ki ai, kae kuo pau ke sio hotau kakai kapau kei faingamālie pē kau toli ko ē ʻoku nau ʻi Nuʻusila ke nau nofo ai ʻo fakahoko e ngaahi fatongia ko ia, ko e meʻa kehe ia. Ko ia. Ka ko e ke tau fakakaukauʻi e anga e huhu, he kuo ʻosi ʻai faka-Nuʻusila ʻoku nau palōmesi te nau hanga ʻo ʻave huhu ki he ngaahi puleʻanga Pasifiki. Ko ia. Ko ia? Ko ia. Ko e huhuʻi ko ē kiʻi kau toli ha māhina ʻe taha ke nau nofo ai, ke nau hao, Ko ia. ʻo ʻikai ke ʻi ai ha meʻa te nau hohaʻa ki ai he taimi te nau heka he vakapuna ʻo ʻalu ki Tonga. Pea ko ʻenau ō atu pē ʻoku tau sivi fakaʻaufuliliki pē kinautolu, ʻo mo tokangaʻi he taimi te nau aʻu ange ai, pe ʻoku ngāue huhu kia nautolu pe ʻikai. Ē? Ka kuo pau ke tau fakakaukauʻi fakalelei e meʻa ko ia. He ko e hiki haʻaki ange ko ē ʻene fiemaʻu ʻa Nuʻusila ia ki he meʻa pe ko e hā hono ʻuhinga ʻenau fai e foʻi lao ko ia mo e foʻi tuʻutuʻuni ko ia. Naʻa ʻoku ʻikai pē ke nau loto nautolu ke toe haʻu ha kau toli mei Tonga, ʻoku fuʻu tokolahi ʻa e kau toli Tonga ʻoku ʻova holo ʻi Nuʻusila. Mo e ngaahi meʻa pē, ʻoku lahi e ngaahi ʻuhinga ʻe fakatupu ai ha tuʻutuʻuni ʻa e puleʻanga ki he foʻi ngāue ko eni, ki he foʻi tuʻutuʻuni ko eni. Ē? Ko ia. He ʻoku ʻikai ke maʻu mai, Sylvester, ʻa e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai e kau toli pe ko e toko fiha ʻoku foki, ko e toko fiha ʻoku hola holo ʻi Nuʻusila. Ko e ngaahi meʻa ia statistika kuo pau ke tau sio ki ai. Ko ia. Naʻa fakahuʻunga mei ai ha tuʻutuʻuni ʻa e puleʻanga Nuʻusila ʻoku ʻasi ko eni. Ē? Ko ia. Ka ki heʻetau tafaʻaki ʻatautolu, tau kole mai ki Nuʻusila, kapau ʻoku ʻi hena e huhu, kiʻi vaheʻi atu ange e huhu ko ē ʻoku mou tokoni mai ki Tonga ni ʻo huhuʻi ʻaki ʻemau kau toli. Ko ia, pea toki foki. Kae ʻosi ko ia kae lava ke uta mai kinautolu. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha vakapuna ʻe uta toko 2000, Sylvester. Ko ia. Ko ʻenau ʻalu atu te nau toko 100 tupu, ko e hā fua, ko e. Ka tau sio pē ki ai, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha palopalema ia ai. Ke tuʻutuʻuni ʻa Nuʻusila, kuo pau ke tau sio ki hono puipuituʻa, pea mo e tali ko ē ʻa Tonga, kuo pau ke tau sio ki he ngaahi meʻa ʻoku malava ke hoko, ke tau lava fakalato tuʻutuʻuni ko ē ʻoku fai ʻe Nuʻusila. Ē? Ka ko e meʻa foki ʻa e pau ke tau fai sio ʻoku māsila ange. Toe maʻa ange ki heʻetau vā fakapuleʻanga, mo e meʻa te tau pule ki ai, meʻa ʻikai ke tau lava pule ki ai, mo e meʻa te tau lava kole. Ē? Kae nonga, ka ko e ka fuʻu palopalema lahi ia, he ʻoku sio atu Sylvester, kae tau sio pē ke mahino, pea te tau lava pē ʻo fakaʻuliʻi hotau vaka ka ʻoku ʻuhinga foki ai. Kapau ke sio lelei ko e fakakaukau ʻi onopooni, he ʻikai ke lava ko e fakaʻuliʻi ha meʻa. Ē? Fakaʻuliʻi ha meʻa te tau hake pē tautolu he kiʻi meʻa kotoa pē ʻoku tētē he tahi. ʻOku tau folau ai. Ē? Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa te ne fua hotau vaka, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa te lava pō kātaki. Ka ko e foʻi meʻa ko eni ʻoku ʻikai ke u faingataʻaʻia au ke fakakaukauʻi hano solova ʻi he, ē? ʻI he tauanga ʻetau vā mo Nuʻusila ko ʻAositelēlia ni, ʻoku teʻeki ke mau fai atu he pau ʻoku kei lēkooti lelei ʻaupito ʻAositelēlia ni, ʻi he toli mo e foki. Ē? Ka ko e lahi kau toli ʻoku ʻomai, ʻoku nau tala mai fē, kapau naʻa ku ngāue houa 8 pē au ʻi Tonga na. Sai. Ē, ka kuo tō mai, ē? Ē, toki haʻu au ʻo houa 8 heni ka u sai tau pau naʻa ku ngāue houa 8 pē au ʻuta naʻe ʻosi. Ē, tō atu pē, ka ko e foki fanga kiʻi fiemaʻu fakapaʻanga, ē, Sylvester. ʻOku lava ke ʻoatu he toli, ʻoku lava ke maʻu he ʻomai ko ia. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ko e maʻu faingofua meʻa ko e paʻanga. Ka tau ʻosi maheni pē tautolu ʻa hotau fonua. Ē? Ka ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito Sylvester. Ko e hangē lau ē Palōfesa ko e, ʻoku ou tui mahalo ʻoku feʻunga ʻeta polokalama, ʻoku feʻunga ʻeta fakatalanoa ki he kāinga, ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi issue ʻoku ta lava raise hake he ʻaho ni ʻo talanoa ki ai, e ngaahi current issue naʻe toki hoko ni pē. ʻOku ou tui mahalo ʻi heʻeta polokalama ko eni ʻi he uike kahaʻu te ta feinga kapau ʻe faingamālie. ʻOku ou laveʻi foki ʻoku ʻamanaki ke fakaava pea mo e polokalama ko ia mītia, Tuifio ʻa e ʻUnivēsiti ʻo Loʻau, ʻoku ou tui pē mahalo naʻa ko e uike kahaʻu. Ka te u toki feinga pē ke u vakai atu ki he ngaahi taimi faingamālie ko ia. Ke toki hū mai haʻata foʻi polokalama ai, pe ko e uike hoko mai. Ke ta talanoa ki he, ʻoku toe ʻohake mo e issue ko ē ki he fili ko ē kau nōpele. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke palanisi ʻene tuʻu ko ē Fale Alea. Ka te ta toki feinga ke ta talanoa ki ai mo e ngaahi issue kehe ʻi heʻeta polokalama ko ē ka hoko mai. Ka kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa te ke fie fakaʻosi ʻaki, pea ka ʻikai te ta tuku atu e faingamālie ko eni ke ke fakaʻosi ʻaki, ka ta toki māvae hoʻata ʻi he efiafi ni. Hangē pē ko e ngaahi meʻa ʻoku tau lava foki ke tau talanoa, Sylvester. Tau talanoa lelei pē, tau talanoa melino ki heʻetau ngaahi issue ko ē ʻoku mahuʻinga ke tau talanoa ki ai mo hotau kakai. ʻO tau feinga maʻu pē ke tau mavahe mei he faʻahinga kē tau lau ko eni ʻoku fai holo. He ʻikai ke maʻu ai haʻatau lelei ʻa tautolu. Ka ʻoku ou fakamālō atu pē kia koe ki he ngāue ʻoku fakahoko mei hena. Pea pehē foki ki heʻetau kau sponsor ko e kakai mahuʻinga ia. Kiate kitautolu hono sponsor e ngaahi polokalama ke tau malava ʻo talanoa ai. Pea ʻoku ou ʻilo pē ʻoku mau feinga foki ki he ngaahi mītia ko eni ʻa e Loʻau ko e ʻuhinga pē he ʻoku ʻi ai ʻemau konga ʻoku ʻi Tonga, ʻoku ʻi ai mai heni mau ʻe fihia heni mo Siua, ʻoku ma faʻa ʻalu pē ki ai. ʻI he faingamālie lahi ka ko e taumuʻa lahi ʻo e polokalama ia ko ia ke mau fetuʻutaki pē, ē? Mo tokoni ki he ngaahi fakatotolo, mo e ngaahi meʻa ʻoku fakahoko heʻemau fānau ako, he ngaahi feituʻu kehekehe ʻoku nau ʻi ai. Ke ne lava ʻo fakangofuaʻi ʻemau talanoa fakaako, ē? Mo e fanga kiʻi meʻa angamaheni pē, ʻoku mau falala ka ko e tefito ia ʻo e faʻu ko ē ʻo e mītia ko ia, pea ʻoku ngāue ki ai ʻa Elias ʻOfa mei ʻAmelika ki heʻemau website. Pea mo Professor Lafitani ke fakalava e ngaahi fiemaʻu ki ai, ka e fakatefito ia, ko e meʻa ia ke mau fehokotaki ai mo ʻenau mau fānau ako. Ke tokanga he ʻoku lahi ʻaupito e tamaiki postgraduate ʻoku mau tokangaʻi ʻenau fakatotolo mo e ngaahi meʻa ʻoku nau fakatotolo ki ai, pea ʻoku fakalotolahiʻi ke nau ala mai ke mau talanoa he ngaahi, naʻa mau motukia ʻaupito he palopalema ko eni, ka mālō eni ʻoku faifai kuo ʻosi. Pea mo e ngaahi polokalama ʻe ʻaonga ki heʻemau meʻa fakaako, ē? ʻOku kiʻi natula kehe pē ia mei heʻetau ngaahi polokalama, ʻetau talanoa mo e kakai. Ko e ngaahi polokalama ē ko ē ke fakahuʻuhuʻu ia ki he kakai, ʻoku fakahuʻu ia ki he fānau ako ko ē ʻa e Loʻau ʻoku nau lolotonga fakatotolo ʻi he ngaahi malaʻe kehekehe, ē? Ka ʻoku ou fakamālō ʻaupito Sylvester, pehē pē ki heʻetau kau sponsor, hono kei tuku ha faingamālie mo fakamole ha paʻanga ki hono sponsor ʻetau ngaahi polokalama, ka ʻoku ou fakamālō ʻaupito ko e maʻu e faingamālie ki he ʻaho ni. ʻIo. Mālō ʻaupito e Palōfesa ʻInoke Huʻakau, ta toki felōngoaki ʻi he Pulelulu uike kahaʻu, ʻi he polokalama, kapau ʻe toki vakai e faingamālie ko ia meiate koe. Ka ʻoku ou fakamālō atu ki he lava lelei ʻeta polokalama he ʻaho ni, pea mālō ʻaupito. Ka ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, kāinga fanongo. Lava ke tau feʻao mai ʻi he polokalama ko eni. Fakatauange pē naʻe ongo lelei atu ki ʻapi na ʻetau polokalama talanoa ako mo politikale. Tau toki hoko atu ʻi he uike ka hoko mai. Ka mou meʻa, tau toki felōngoaki he uike ka hoko mai. Ko kimoutolu ko ia ʻi he Langa Fonua, ʻe kamata atu ʻetau polokalama Langa Fonua ʻi he toe kuata ko ē ki he 7, ko e ngaahi mahalo ko e miniti ʻe 30 pe 20 mei heni, kuo kamata atu ʻa e Langa Fonua Leimātuʻa, ke tau hoko atu ki ai, ka te u ʻoatu e fanga kiʻi tuʻuaki ko eni ke fakaʻosi ʻaki e polokalama. Mālō ʻaupito e Palōfesa. Mālō ʻaupito Sylvester. Mālō. Ko ʻetau pehē pē South Pacific Loans, pea ke manatuʻi leva ko Sitaleki Tupou ia, pea mo e kautaha nō ʻo e fakamoʻui, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e South Pacific Loans. Ko e kautaha eni, kuo lauʻitaʻu ʻenau tokoniʻi hotau kāinga Tonga mo Pasifiki ʻi loto ʻAokalani, Nuʻusila. ʻOua naʻa ke tuku ke ke fuʻu faingataʻaʻia mo lōmekina koe ʻe he ngaahi moʻua mo e pila kehekehe lolotonga ʻetau fefaʻuhi mo COVID-19. He kuo ʻosi fakanaunau kakato ʻa e South Pacific Loans ke nau tokoniʻi koe ʻi ha faʻahinga taimi pē ʻoku ke fiemaʻu sēniti ai, ki haʻo kavenga fakafāmili, kavenga he lotu, fiemaʻu sēniti ke ʻave ki Tonga, pe ko e hā pē haʻo fiemaʻu sēniti fakavavevave. Ko e South Pacific Loans pē te ne lava ke ne tokoniʻi koe. Ka ʻoku ʻikai ke ke tui mai, pea ke toʻo leva hoʻo telefoni ʻo ke taila ʻa e fika ʻo e fakamoʻui, 0800 88 98 88. Pe te ke aʻu tonu mai pē ki homau ʻōfisi ʻi he fika 22 ʻo e Cavendish Drive ʻi Manukau, pe ko e ʻōfisi ʻi he fetaulakiʻanga ʻo e Mount Wellington Highway pea mo e Penrose Road ʻi Mount Wellington. South Pacific Loans ʻi he 0800 88 98 88. Beautiful Tonga, ʻoku kei lele māfana ai pē ʻa e polokalama ʻaʻahi mo fakamaʻa kolo ʻa e Beautiful Tonga ʻi he ʻotu Tonga ni. ʻIkai ngata ai ka ʻoku fai pōpoua ange ʻe he kakai ʻo e ngaahi tukui kolo, ʻo tatau pē mei Niua ʻo aʻu mai ki Tongatapu ni, ʻa e ʻaʻahi kolo Tonga fakaʻofoʻofa, tauhi ke maʻa mo matala maʻu pē. ʻOku kaveingaʻaki foki ʻe he takimamata ʻa e Beautiful Tonga ke fakaʻaiʻai mo fakaivia e kakai, pea mo e ngaahi fāmili he ngaahi kolo ke tau tō ʻa e ngaahi ʻakau mo kakala, matalaʻi ʻakau mo e ʻakau tupuʻa pea ke tauhi ke maʻa maʻu pē mo lanu mata hotau ngaahi ʻapi. Ko e konga pē ia ʻetau fakamālohisino moʻui lelei, ke tau huo, tafi, pea hiko e veve ʻi hotau ngaahi ʻapi ke maʻa maʻu pē, pea ke tau lata ai mo mānava ʻi ha ʻea ʻoku maʻa mo foʻou. Akoʻi e fānau ke fanofano maʻu pē ki muʻa e maʻu meʻatokoni, kae lava ke tau moʻui lelei mo hao mei he ngaahi mahaki, tautautefito ki he COVID-19 ʻoku aʻu mai. Kau mai ki heʻetau Beautiful Tonga, pea tauhi ke maʻa mo lanu mata maʻu pē, he ko e Tonga ia ʻoku tau laukau mo polepole ai. Beautiful Tonga, ʻoku ʻoatu eni ʻi he angalelei ʻa e Tonga Tourism. Ko e fanongonongo eni ia mei he kautaha Faustina Construction ki he kāinga Tonga ʻo loto Salt Lake City. Lolotonga ʻetau fefaʻuhi pea mo e mahaki fakaʻauha ko e COVID-19, ʻoku kei loto fiefia pē ʻa e Faustina Construction ke kei hokohoko atu ʻemau ngāue ʻofa he faʻahitaʻu momoko ʻo e taʻu ni, ki hotau kāinga Tonga ʻi loto Salt Lake City. Kuo mau fakahoko foki ʻa e ngāue ʻofa ni ʻi he taʻu kotoa pē, ʻo lave monū ai e ngaahi community kehekehe pē, pea pehē ki he ngaahi ʻapi siasi Tonga ʻi he vāhenga Utah. Lolotonga e taʻu ʻe 20 tupu kuo mau ngāue langa ai ʻi he Utah State. ʻOku anga peheni leva ʻa e ngāue ni, te ke fua pē ʻe koe ʻa e ngaahi fakamole kotoa pē ki he nāunau ʻe fakaʻaongaʻi ki hoʻo ngāue, pea ʻe fakahoko leva ʻe he Faustina Construction ʻa e ngāue leipā maʻau ʻikai ha totongi, ʻo tatau ai pē ko e hā e faʻahinga ngāue langa ʻoku ke fiemaʻu ki he fakahoko. Mei he ngāue sima, driveways, basement pe sitepu, sidewalk, pehē ki he langa haʻo deck, retaining walls, landscape, pe ko e hā pē ha faʻahinga ngāue langa ʻoku ke fiemaʻu ke mau tokoni atu kiate koe lolotonga e faʻahitaʻu momoko. ʻOua naʻa ke faingataʻaʻia he fetuʻutaki mai pe taku ʻoku mau sani tungua, he ko e fai pē ʻi he loto ʻofa mo e fie tokoni maʻau. Pea ʻoku hotau kāinga Tonga fiefia ʻoku aʻusia ʻi he community kehe he ngāue ʻofa. Ko e ongoongo lelei eni ʻoku hounga ki he Faustina Construction, pea mo Vavaʻu ko e tauʻatāina nasi kotoa ai. Pea mo e fakatauange ke kei ʻoʻona pē ngeia mo e lāngilangi he kihiʻi ngāue ʻoku tau lava ke fakahoko. Kapau ʻoku ke mahuʻingaʻia ʻi he ngāue ko eni, telefoni mai leva ʻo lea kia Sione ʻAholokatonga ʻi he 801 425 5600. 801 425 5600 ʻi he Faustina Construction. ʻUpunga Mataiʻi, ʻoku malama fakatuputupulangi. Siʻotapapai, mei lalaia e fetaulaki. ʻO ka tuʻula,